Hemos repasado de radial todas las grietas y son externas. Vamos a proceder a darle con puente de unión y a repararlas con morteros fibro-reforzados, igual que aquí. Ya tiene el pasivante, que también lo lleva el mortero, el Propamsa, el Oxifin, y ahora procederemos y seguimos reparando hacia arriba grietas.